Helo, siwmai, siwr I chi? Croeso unwaith eto I fodlediad ralio. Ni yn y plaw yn Castell Newydd Emlyn. Pam y plaw? Wel, rali Cilwendeg nos Sadwrn. Edrych mlaen yn arw a mae llon stafell o pwyllgor, clacs of the course, cyn enillwyr. Llaw lan os ydych chi wedi ennill y Cilwendeg. Ha! Da iawn. A, neb llai na y gŵr I hun, Howard Davies. Siw mae'n mynd, How? Mae'n greit. Dyn ni wedi bod rownd rhan o'r rŵt heddiw, a fydd pawb lleol wan allan practisio, achos mae pawb sy'n trefnu rali fewn fan hyn. So, mae'n edrych yn ffantastig. Can't wait. Reit, ni'n mynd I ddechrau ar y top fan hyn, dwi'n credu. Mae 3 clac of the course ar y Cilwendeg. Mae nhw gyd yn ystef yn adeg gilydd. Dwi'n ffili gweud am yn dymer, achos dim ond doi sydd. Hi yn o ifil, sy'n o ifil, dwi'n o ifil, beth yw e? Beth fel la. Daf, big changes, Lenny. Aye, tipyn o changes blwyddyn yma. Special test a bod ni'n 60th. So, a 90 car, so byddai'n neis I ddod nhw mas. A be wyt ti'n gallu ddweud am y special test, 3 miles away, or basically full-on gravel. Couple of narrow sections, couple of PCs, core boards, just to cadw navigators on top of the game. But nothing to catch him out. A mae hwnna'n digwydd 4 gloch? Yeah, 4 o'clock first car live. Mae spectators hawdd mewn o 12 nes 3 gloch. Mae digon o lle spectators, so it's going to be spectacular, I think. Wyt ti'n gobeithio wnaeth spectators mynd I fanna a pa'n mynd allan yn y nos? Dyna pam wyt ti wedi gwneud o falle, neu be? Bach o'r ddwy, ond fi still yn gweld rhan fwy nhw'n mynd i'r nos. Ond bydd rhoi chance i'r pobl ifanc dod I watcho, teuluodd, so mae bach o all-round thing efe. Pa mae trio chi? Fi'n gwybod mae lot o waith, ond sut chi'n rhannu'r gwaith? Fi ar hyn fwy, rhan fwy ar y rŵt. A wedyn Chris, o ran logistics side, a Aled, o ran ochr y controls. So it's split into 3, honest. A faint o controls I gen ti, nos Sadwrn? Dros cant. Lawer dros cant. So mae eisiau tipyn o marshals yn ni a manpower. So mae pob un ni ar ffôn bob dydd trio wylo marshals a neu siŵr popeth yn lle. So Aled, ti di ennill y rali yma, sawl gwaith, do? Dim ond unwaith. O, mond unwaith? Dim ond unwaith. O, reit. O'n i'n weld bod Adrian di ennill o sawl gwaith, ynddi? Do, enillodd Adrian 2007 a 2014. So, di hwnna'n well I ti wan bod ti di ennill, ti'n gwybod be I disgwyl, ti'n gwybod be wyt ti eisiau wneud fel competitor, mwy na organiser? O, dim bach. Ni still yn limited o ran yr hewlydd yn Lleriwso. Fel o Davies yn gweud, mae cymryd o bobl yn symud mewn, ni'n restricted really ar hewlydd. So, dim lot o variation dyn ni beth ni'n Lleriwso. So, os di Jack Sais yn dod lawr o Llundain, efo'i £100,000 o pres, a prynu ti yn canol y selectif, wyt ti ddim yn gallu mynd haifio? Mae fel lot caletach leni na mae wedi bod o'r iod. Achos bod wedi bod yn dawel am 2 flwydd efo Covid efo peth a... Dim byd o'r rhedeg ers 2019, a mae'r hynna sydd wedi symud mewn, falle wedi cael blwyddyn neu 2 o dywelwch, a wedyn llythyr yn drws a... Os dyn nhw'n dweud na fo, wyt ti'n gallu dweud, wel, dyn ni'n dod anyway? Ni'n treial, ond os mae na i we, sim chance o'n troi nhw. Achos dyn nhw'n bia'r ffyrdd, nag den? Na, licen ni, jyst gweithio nhw am mynd i'r busnes, a ni yn paso, ond na, ni ffili. Anodd iawn. Job mawr piate, massive job. Pen tost. A ti'n gofod cael llyfnod hefyd, dwyt? Ti'n gofod cael pawb I seinio, oes? Ydy. O, wel. Beth am dyfan yn trefnu rali, nôl 20 years yn ôl? 10 years yn ôl? Be oedd o fel I ti? Oedd o'n waith? Oedd o'n well? Oedd o'n llai o Jacks o gwmpas? Is that racist? Wel, allai ti wedi Jacks Abertawe, ond... Oedd yn galed, wrth gwrs, ond oedd e mwy rhwydd, a bod nhw'n esti. Dim lot wedi symud mewn i'r ardaloedd un anna, ti'n bod safi, ond o'n i'n abod lot o ffermwyr a pethau amser o'n i'n trefnu, a o'n nhw'n abod, ti'n bod, rhywun drws nesa. Linio ar bobl. Ie. Ond ni'n gweld i'n oltro, fel oedd y blynyddoedd mewn mlaen, ti'n bod, o i'n mynd yn gletach. Ond amser dechreuais I 96 I drefnu gynta, o fi'n gwrdd, ti'n bod, ti'n gwneud 130-40 mile route. 2002,
Nethon ni'r two-nighters, 140 mile. Pwy neth ennill y two-nighters da? Wel, dyn ni'n gwybod neth Toby Adams ennill un, achos wedi sôn amdano fo. Toby. Mae Timo Alan Evans i dweud i fi bod o di ennill y Cilwendeg, ond oedd o'n ennill y Cilwendeg tan y control ola, a wedyn gaeth o'n excludio. So, it is kind of right, but not right. Yeah, no, so, nethon ni cael from the horse's mouth, I excluded him ar ôl y control dwytha. A Toby Adams yn ennill. Toby Adams. A dyna pam bod Timo, Toby Adams ddim yn siarad siwr ynddi. Toby Adams yn illodd, right? Fe na popeth yn iawn, ti'n bod sa fi, ond, Timo, fe efo gloia, ond control dotha'r noswaith, a fe fforong. A fe mae'n licio beth digwyddodd yn ei diwedd yna, ti'n bod? A neth o ceig efo ti? Do bach. Do. Ond, illi di ofyn un o'r ein. Fi'n clac y cos, fi'n mynd by the book. Ie. Ti'n bod? Book ti di o? Book fi we. Ie, wel, na fo'n de. Wyt ti di ennill y rali, nes ti roed y lewd, o'n i do? Do. Ys y stori mawr fanna te? Na, o'n i moyn blwyddyn mas, o'n i moyn neud i. Gyrru na fi gyda? Na, fi gyda. Na. A war y teg, Tony Davies yn y Subaru. Reit, ia. So ni llon i fi'n 2004. Ond war y teg, dreifo fe'n dda, ti'n bod, ond beth i bach yn sal ar y diwedd, ond war y teg i fe. O'ch chi'n gorfo edrych ar y map te, neu oedd o'n just edrych ar y map i sort of wneud siŵr oedd chi'n gwybod lle oedd y controls? Mae un beth y gwrdd, ti'n abod y hewlydd, ti'n gwybod le fynd yn y llall. Na tro gynta rioed i ni baso 3 cosgar. O'n i dyla un ar ôl petrol. Ond o mewn i'r cymal dwetha wedyn dalon ni'r doi dwetha. Siŵr oedd hi'n teimlad rhaid da yn ennill y rali ar ôl trefnu hefyd. Oedd good. Ti'n bod, ond o'n i'n joio mwy i drefnu y bod nhw'n sydd. Well done. Steffan wrth ochr di fyna. Junior, Dyfan Junior. Wedi ennill y Bro Preseli, llongyfarchiadau. A ti mas ar y Cilwendeg fyd, ond nid yn gyrru? Do, joes mas yn Bro Preseli, oedd popeth yn gwrdd noswaith ni, ond rhwng trael ffindio car a trael ffindio rhywun i steb bwys fi, wedd tipyn o job de. Ie, cofio fyna. Wel, do, treies i confinso fe, a wedodd Sam moyn sbwylio noswaith i, so... Father and son combination, a recipe for disaster, ynddi? So, so fi wedi seid o, wel, oedd ffrind fi gwylym, oedd wylo navigator, so fi wedi jumpa mynd ag enw, so gweithio join noswaith. Wel, pob lwc. Diolch yn fawr chi. Bwysig bod ti allu gwneud y ddoi, dwi'n meddwl. Yndi. Ti ti all y ddoi ochr wedyn, wyt ti? Mae'n y boi draw yn unwan sydd wedi ennill y rali. Watcha. Mark y glo. Mae wedi ennill yn... Mark Dukes. Mark Dukes. Mae wedi ennill yn two-wheel drive. Mae wedi ennill yn front-wheel drive. So rear-wheel drive, front-wheel drive. A four-wheel drive. No. Dwi wedi cael hwnna'n anghywir, ynddo. Mae o di ennill Cilwendeg, rear-wheel drive, front-wheel drive, a four-wheel drive. Not again. Hey, paint! So fe'n anodd, ydy e? Right. So what's he got to do then? What's he want to do then? No four-wheel drive. Okay. So what haven't you done then? When it's in the four-wheel drive. That's what he hasn't done. Be mae ddim wedi wneud e? That's simple, right? Right. Okay, fine. Okay. Start again. Bo hwnna'n aros mewn, anyway. Mark y glo, ti di ennill yn rear-wheel drive, ti di ennill yn front-wheel drive, ond byth yn four-wheel drive. So ti eisiau... Howard yn cael ein iawn. Wyt ti eisiau cael Subaru te, ia? Neu Mitsubishi? Do dres i fy'n Subaru a gweud y gwir, ond gaethon ni bach o broblem, achos heron i'r car wrth y boi yn North Wales rhywle. Wedd y tank ddim quite digon o seis i wneud ei petrol. Nes dim llenwi'r tank? Do, llenwys y tank, ond roies i bach o petrol yn garage washi yn Cenarth. Right. A sa'n siŵr a clywed Rob John rhywbeth yn chip shop Clwb bod petrol i gael yn Cenarth. So pan roies i lan yn Cenarth... Oedd Rob John na? Oedd Rob John na. A wedyn thai, sy'n petrol babas? Right, okay, wel, sy'n digon o petrol yn i fynd i petrol na. So nes ti redeg allan do?
Na, eithon ni ag gwrch cymryd i'r mas. Y boi bach o Davies, sa'n gwybod beth oedd enw, y boi o Abertawe rwle. Sa'n gwybod. Wedyn, highly rated, ond eithon ni ar goll. Right. So, o'n mor dde yn ei te. Ond oedd ein noswaith ddiflas, glaw mawr. Be oedd yn diddorol hefyd, nes di prynu vagina hein car Ron Beecroft? Virginia. Fi'n credu o Virginia oedd ei enw i, gweud y gwir, ond... Virginia. Mark, clywes i nes di prynu Virginia gen Ron Beecroft, car enwog iawn. A nes di ennill yn hwnna hefyd? Do. Na, prynes i ddim yn fe wrth o Ron Beecroft, prynes i fe wrth o bachan o enw Alan Gaunt. Right. Os prynodd e'r Peugeot Davi yn 95, yr 205 Cup car o Davi. Prynodd e'r Peugeot a cymeres i'r car wrth o fe, Virginia. A fi'n credu, Gareth prynodd e wrth o... O'n just yn mynd i gofyn, siŵr oedd Gareth Lloyd i cael rhywbeth lew yn y dîl mae rhywle. Siŵr. Ie, na, byrnes i wrth o Ron. Nes di brynu o gen Ron, werthus di o'i Alan Gaunt? Na, werthus i ei Elfyn Evans. O, iesu. Pawb wedi rhoi 5 grand yma. Faint oedd y Camry? 100 grand yn diwedd? A werthodd Melfyn i Alan Gaunt. A Alan Gaunt i ti? Ie. Right, oce. Do. So oedd y ddarnau dde wedi cael ei tynnu ffwrdd yn Llandysil, siŵr? O ddim lot o bit o'r car mae'n brynes i fe, gweud y gwir. Om lot ar ôl? Na, o ddim lot ar ôl, na. Ond nes di ennill y rali yn y car na? Do. Be di hanes y bus, de? A'r bus oedd... Oedd hwnna'n y Cilwendeg? Wedd, trial ennill y Cilwendeg am y trydydd waith. Na, ges i car wrth o Gordon Howells yn Aberteifi. Right. A buodd e yn y prawn cyn y Cilwendeg lan ar y Rolling Road. Dath y car nôl a ddim quite mynd yn iawn. Anyway, dechreuon i'r rali a eithon ni byddu filltir mewn y rali a dath y lead off mewn y Distributor Cup. So, gores i'r bonnet a tynnu'r cap off, a ffindies i'r lead, repares i'r lead, a rhoi sydd yn ôl arno, a wedi sydd o Rob Sais oedd yn navigator i fi. Spin it over, a oedd yn law i ben y cam, a oedd y busau rownd ar cam. So, nes dy bus di o dan y cam belt? Tri nhw. Tri nhw? Gwynion o ddoi yn ôl, ond o'n ffili ffindio pen. So, lle mae dy bus di, lle mae'r diwedd y bus di wan, yn y cam belt mash? Na, oedd myddor wedi ffindio, oedd mewn y box piece gytre na i pan nes i gytre. So, hang on, so nes i torri nhw gyd ffwr, nes y engine jumpio at y timing, gobeithio wneud Do, oedd y belt off. good job, yn dde, at least. So, nes di nhw adre wan, gwidi fel y diawl, ond wedi plygu tynnu nhw off neu stretcho nhw? Dynes i'r busau mas, wrth bod yn rownd ar belt. Iesu. Ond oedd top y bus na off, a oedd hwn yn hongian off wrth y crôn. O, ti'n gallu weld yr asgwrn, de? O, shit. So, mynd â nhw adre, roi nhw'n yn peas. Na, straight i Glangwili. I Glangwili? Ie. A cerdded fewn a dweud, agos 3 fingers? Dath partner i fi enw Brian Wood lawr i oli, a o'n i'n wad o un pen i'r llall, a gerddes i'n ôl i'r pen rawl, a t-shirt gwyn na fe, gofio beth o fe. A oedd gwad o i lawr ffrant y t-shirt i gyd, a oedd y fenyw fach yn control, sa'n gofio pwy weddi. A wedi wedi baso mas, pan oedd hi, are you alright, love? A wedi si, yeah, not too bad, I've just hurt my hand. So, a faint o'r amser o pan nes ti cyrraedd Glangwili, be oedd y golden hour? Na, oedd ddim golden hour, oedd eisiau an awr yn cyn bod fi'n A pryd nath nhw, sort of, noddyn nhw nôl ymlaen? Bore ar ôl ni wedyn. O, bore nhw wedyn? Ie, Morriston. Right. Oedd fynd i Morriston wedyn. So, sut o'n nhw'n cadw nhw'n alive, yn iach? Sa'n gofio, gwrdd i gwirth. Oedd o'n brifo? Ddim i ddechrau. Na, ni'n meddwl, siwr. Na, oedd ar ôl bach. Sioc oedd y peth, i we? Ie. Ond ges i lot o entertainment, ges i lot fwy o entertainment yn Glangwili ar nos Adwn, a ges i ar Rhywyr Rally. Un peth dwi'n gorfod gofyn, oedd nhw'n insured? Na. Na. Di bechod, ynddi? So'n ffôl, Ha? So'n ffôl, so'n edrych y ffôl, Ne, dim yn bad, ydi? Yn ffôl. O, chwarae deg. Dyma ti slati. Ddim yn wath, o fe. Wel, ie. Dyna mynd ar bus i gyd. Dyna, ti'n meddwl, mewn adrenalin yn pumpio, yndi? A ti eisiau trwsio car a bang. Ie. Oi, so, braf ydi. Wel, briliant. Wash drws nesau i ti.
Wyt ti'n allan nos Sadwrn Odw. efo John Tyres? Ie, ni'n mynd i roi shot iddi, siwr. Ie, shot arall. Ie, Nawr, John Tyres di ennill be? 5 waith. 5 gwaith. Faint wyt ti di ennill? 4 gwaith. 4 gwaith. Ydi. Pwy oedd efo yr Neil Bevan. Neil Bevan? Ie. So, gen ti gyrru mlaen efo John yn dda iawn, gen ti perthynas dda iawn. Wrw, mae fi a John wedi eistedd y gili o... Ti di diwedd wneud y pace notes, wan, erbyn heno? O, maen nhw gyd mewn yn y pen. O, mewn yn y pen. Mae'r start milltir o'r tŷ a mae'r finish hanner milltir o'r tŷ. Ti'n gwybod hynny, achos So, ti'n mae cael dda. biario, do? Mae eitha agos i gytre, so mae fe'n eitha gwyd. Na, mae fe'n... fi a John wedi bod â'i gili, dros 10, falle 15 mlynedd falle. So, oeddi, ni'n dod mlaen yn gwrdd, ni'n cael gwrdd sport. Nethon ni'r autumn. Sa'n neud lot o road rallies os sawl blwyddyn nawr, a nethon ni'r autumn, cwpl o thosau yn ôl, a gython ni... Na beth sy'n gwrdd â John, chi'n cael gwmyn o sport yn carda fe, mae doi o ni, so ni'n becso dim o fe. Ond wyt ti yn canolbwyntio, yn dwyt? Ti'n cant y cant yn y car. O, ma- Dwi wedi weld ti, ti'n newid fel rhywun wahanol pan wyt ti yn y car. Ie, mae gofi amser, chi'n meddwl, mae speeds yn eitha uchel, mae gofid canolbwyntio lot, achos mae pethau yn digwydd yn gloi, a mae John moyn gwmyn o information a chi'n rhoi fe, a i fod yn ffer fe, unrhyw beth chi'n galw fe, mae fe'n mynd i gyrru fe, so mae gofi bod chi, wel, fi wedi ffindio mas, fi wedi bod ar y Cilwendeg, sa'n cofio pwy blwyddyn, wnawn ni lido fe, a rowlo ni mewn i waith yn cwmtydu, a wnawn ni'n cawn, a collon nhw'n selectif achos e. A wnawn ni upside down, so popeth chi'n galw i John, mae fe yn tueddu drifo i fe, so mae gofi bod chi yn eitha switched on yn y car. Chi'n gael sport yn y fe, ond amser chi yn mynd, mae gofid. A dwi wedi clywed bod ti'n nôl yn yr Astra, yn dwyt? O'r un, so ni... Sa'n cofio faint o Astras mae John wedi bod trwy dros y blynydde, ni wedi bod trwy sawl gwneud un, ond mae fe'n... Wel, mae'r car sy'n... Weles i'r car gynnau a sy'n lot o car i gael ar hyn o bryd, sy'n drwsau, sy'n byd... Mae fe'n ganol bildo fe, mae engine wedi'n rhoi suspension ar gynnau sy'n drwsau dim byd arni, so dwi'n credu bydd yn mynd barod tan diwedd yr wythnos, so gewn ni weld, eitha mas am quick spin a go for gold o fe. A pa tyres oedd di ar? O, junkies. O, junkies, ie! Ie, o, yna gyd mae John yn iwso'r Cilwendeg. Right. So ni di iwso dim byd o'n junkies ariod ar Cilwendeg. Na. So, big slides ar y tarmac, ar y wide roads? O, bydd. Ond llawer o grip ar y weights? Wel, achos front wheel drive car yw e, chi'n modd, a mae car John, mae tipyn o hawch yn fe, so mae'n tueddu spinno lot anyway, so na, just dal sôn bydd i yn fe. Gret, ffantastig. Wel, mae gen Emyr Penlan ledi wrth i ochr. Olwen di cyrraedd. Ers pryd wyt ti wedi bod yn golwm y clwb Teifi Valley? 1984 nes i ymuno'r clwb, a des i'n ysgrifenyddes yn 1988 a ysgrifenyddes y Cilwendeg yn 1991. A ti dal yma? Odw. Gweithio de, as mae popeth sy'n byd yn aros rhywun peth, popeth yn newid gyda amser. Ni'n siarad gynnau am 1960, y rali cyntaf, boes yn gweud siwr oedd hi yn yr 80au fyna. Erbyn hyn, pethau di newid lot. Beth yw'r newid mwyaf wyt ti wedi gweld? Mae cyfrifiadur i gael nawr. Typewriter a tipex oedd i ddechrau. O na, fi'n credu dros y blynydde, i ni wedi bod yn ffodus iawn gyda trefnwyr sydd yn gweithio da'i gili yn braf na'r beth sydd yn gwneud pethau'n hwylus, yn dyfa, bod pob un yn gweithio da'i gili, pob un yn pitio mewn. Pobl ddim falle'n sylweddoli faint o waith yw e. Mae'n cymeru drosodd am fisiodd, nhw e? O, di. Mae TV yn just cael ei gymryd drosto. Ges i bach o fraw wythnos diwetha pan gyrraeddodd palet o flan ti, o'n i'n meddwl, beth sydd yn digwydd fan hyn? Ond ond mae pob un yn pitio mewn a diwetha mewn trwy drws i wneud te. Sa'i beth yn goffo wneud te, so mae popeth yn iawn. O, da iawn. Rhaid, a fi sydd draw ochr hyn. Gareth a Iwan Lloyd yn stefan hyn, fi fyd. Gareth, ti di ennill Cilwendeg sawl gwaith? Do, blynyddoedd nôl nawr, yn bydd ni ffodus i ennill 2 gwaith. Amser i'r da, Rhaglen gyda fi ar y pryd. Wnaethon ni ennill 92 a mond. Fi'n credu 7 car fi'n credu oedd heb gael ffeils yn noswaith na. So bod ni'n ffodus yn ei cyntaf nôl bla'r ffeils de. Wedyn, wnaethon ni'r ail flwyddyn a'r trydydd flwyddyn. A wedyn yr pedwerydd flwyddyn o'n i'n ail un frawd fi'n credu. Dyfa'r flwyddyn na oedd e?
O ie, nethol gwynda fi'n blwyddyn. Fi'n llwydda fe. Mae hwnna'n y llyfr. 2 eiliad rhwng y ddau. 2 eiliad rhwng Tony, ie. So, roes y lan wedyn. Ond amser o dda. Ond y reswm bennawd ti'n ystod fan hyn, yw i siarad â ni efo'r fforwm nos Wener. Nos Wener, os nag oes tocyn da chi, yn Ysgol Bro Teifi yn Llandysil, noswaith a hanner i fod, mae tocynnau dal ar gael, ewch chi ôl nhw. Beth sy'n digwydd, Gwed? Wel, fi'n gobeithio fydde noswaith. Mae good line-up o speakers yn ei dod. Mae Howard yn dod i cadw pob un dan control, neu treial. Mae da ni 2 Llywelyn, ex-British champion. Mae da ni Nicky Grist. Pawb yn gwybod am Nicky Grist. Mae da ni Aled Post fel un a bod edrych Howard Davies sydd wedi bod yn trefnu'r Cilwendeg o blaen. Dwi'n credu na, sa'n credu bod wedi ennill, ond wedi wneud lot, a mae'n siaradwr da. Mae Rhaglen James wedi trefnu'r Cilwendeg, Andrew Sliman wedi trefnu'r Cilwendeg, a beth sy'n diddorol, o'r 2 Rhaglen a Sliman yn trefnu'r flwyddyn enillodd Nicky Grist y Cilwendeg. Gobeithio. Mae rai fi ddau, des i gofyn i Gareth Lloyd, ti'n tam bach o hanes ar y bobl, ynddi? Gesyn ni 90 pages gen Rhaglen James. 90 pages. O wedi gyd. Oedd o'n briliant. Mewn tair munud, nes i hala text, roed cwbl o pointers a halwn ni ymlaen i haws, 3 munud ar ôl ni fi wedi gwerru fe. Gore si. 90 pages, chwarae teg. Ond mae yn diddorol i darllen, ti'n bo. Ddylse fo wneud llyfr. Na beth fi'n credu. A mae wedi gwneud 599 rallies, a mae'n gwybod start number, finished position, a'r gyrwr am bob un. Mae Rhaglen wedi cadw log o bob rally o'r start, pob un wedi eistedd gyda, pob fel wedwch chi nawr, totally organised, con nhw'n Andrew James, yna fe? Ie, mae'n oedd o'n special. A so dwi'n angofio o'r un bwcodd y mewn y gynnar ar y Cilwendeg. Mae'n dal yna! Nawn ni atgofio fo am hwnna, nos Wener. MC1 booked in a minute early. Efo pwy? Gareth Lloyd. Do wir! So ges ti ffeil! I love it! Mas o'r carpac. Mae'n lan ar y road link gyntaf, o'n i'n lan hi bo'r factory lath, y control mewn yna, bwco mewn anyway, a James yn un, sa'n mo pwy oedd y flan un o beth yna'n clonca fan i, oedd yna gyd glywes i, Ys bod, James? Problem. Fi wedi bwco mewn munud yn gynnar. Reit, wel, munud lawr cyn dechrau de. So, munud diwedd wedyn, a wedyn cael y road link nesaf, wedyn gweud, problem arall. Bwco munud yn gynnar mewn diwedd efyd. 2 minutes. A wnaethon ni'r noswaith, gyda ni hwyl. Digwyddodd e ni blwyddyn ar ôl ni. Bwcodd Rob Sykes mewn munud yn gynnar yn y start control. Munud yn gynnar yn waith achos ti'n cael ffeil am hwnna, dweud? Munud yn hwyr, wel, just colli amser wyt ti, so. Na ti tipyn bach o stori fawr i Rhaglen James, nos Wener. Oedd hwnna ddim yn bold case ar y stori, ar y bwc, ar y llyfr. Da iawn. Wel, os ych chi moyn bod yn rhan o'r noswaith a gweld Rhaglen James yn cilio mewn i hunan a falle dechrau llefen, ewch, prynwch tocynnau a fydd e'n good night yn fydd e. Pob lwc da hwnna. Iwan, ti'n mynd i fod ar y llwyfan. Siarad am yr juniors BRC, siw mae wedi mynd at eleni, Gwed? Mae wedi bod yn good blwyddyn, wedi bod yn lwcus i gael wneud e. Really wedi joio fe, gweld waniaeth events a good experience, gwybod. So ni'n dysgu lot. Ti'n mynd lan i'r Cambrian? Odw, wrthos ar ôl ni. Cilwendeg gynta, na'r main focus. Was Sentry dy ti? Os. Sorry. Ond cyn y Cambrian, wrth gwrs. Cilwendeg, am y tro cynta? Ail gwaith awr. So ti wedi gwneud e mewn 2-wheel drive a rear-wheel drive, ond so ti wedi gwneud 4-wheel drive? Cilwendeg amdani cyn y Cambrian? Nes i fe nôl yn 2019. Pases i test drive o fi di Gwener a nes i Cilwendeg nos Sadwn. Beth yw'r gobeithio ynddo? Sa'n mo, trio ni'n gorau, joio ni cael good result, ond mae lot o boes cloi mas. Trio ni'n gorau, wel, le benw ni. Wrong answer. Ennill. Un peth i ti eisiau meddwl am, ennill. At all cost, ynddi. Pwy sy'n navigator ti? Dylan Evans. Di o'n good boy? Ari, good boy. A di o'n crook? Achos drychad i pwy sy'n di ennill y rally, maen nhw'n gyd yn crook. So, number 1 boy. Pa'n meddwl am ddim byd arall, number 1. Pob lwc i ti. Ond fel wedys di, mae lot o boys handi mas. Mae car number 1 yn ystod draw yna, Chris Hunt. Fi ddim yn bell o'r front shows, pas ar mic draw. Diolch, hwys.
Car yn barod? Odi, just about. Ie, beth yw'r cynllun de? Pwy sy'n ystod ti? Dau Wrth Roberts. gwrs, ie. Dau pais? Ie. O ie, a mae dau yn gweud bod e'n mynd i ymddeol ar ôl hwn. Last one. rally on the Yeah. notes, yfe? Yeah. Neu on the maps, lle ni. Ar y maps. On the notes, yeah, ti'n right. On the notes, yeah. Slip of the tongue, boy. Fain o waith oedd eisiau gwneud ar y car, de? As dwi'n gwybod ti bod yn fisi, os ni wedi bod yn treio dod lan i ffilmo'r ti ers 2 fish. Mae wedi bod yn tough. Dim just car fi. Mae lot o cars customers i gael yn barod fyd, so mae just dros 10 car ni wedi paratoi am hon, so Cilwendeg is always a busy one i ni, so... Be ti'n meddwl am ar y noson ten? Ti'n meddwl am y cair ti wedi trwsio? A ti'n weld o ar ochr y ffordd? Oh, shit, be oedd hwnna te? Wel, byddai o flan o gobeithio ni. Oh, yeah, good point. Just try I phone off. Yeah, good point to think of that. Just, yeah, thank God. So, na, reina sydd o'n cynta. Yeah, ni, just couple of bits and bobs i benni nawr, we should be good to go. Faint o power ges ti allan ar y rolling road, ta? Dim hanner digon. Ddim ar y digon. Na, dim hanner digon. Na, ond nathon ni Farrington weekend ma. Cwpl o problemau bach. Ni wedi sorto hwnna nawr, so... Good rally? Yeah, Farrington? no comment. Oh. Na, oedd yn alright. Oedd yn alright. Just, neis i gael amser yn car, ni wedi mas o car am spel, so... O dau efo ti fyny fan hefyd? Na, dar yn aicyn. Croto yeah. lan ar darna, so... Be ti'n gobeithio am de o ran rŵt? Beth byddwn wneud yn dda i ti, siwto ti? Just rhywbeth special i dechrau cawn ar rhywbeth fel hyn, ti'n bod, especially ar y 60th. Fi'n cofio nes i closing car ar y 50th anniversary, a fi'n cofio pigo rhywbeth lan yn y cart back, ti'n bod, so mae part o clwb ma yn eitha special, so mae'n neis i rhedeg cawn o hon. Just benniau a byddai'n apus, na gyd ni moyn. A hwnna'n neis i glywed, dwi'n olwen. Mae'r clwb ma'n mwy na clwb, mae fel teulu. Odi, a mae rhaid gweud, mae bobl yn dechrau gwneud closing car, helpu mas, dod i wneud llun gopïau, te, unrhyw beth yn dyfe. A mae pob un fel ar diwedd rali, pe cyntaf mae pob un yn neud yw cydio'n gwdyn di yn mynd i gysgu sbwriel, sy'n mot beth yw'ch swydd chi o fewn y rali. Mae pob un yn pitio mewn a clatio bant. Peter, ti di'r chairman y clwb, ynddo? Gen ti job mawr fan yn neud hwnna, does? Just cadw pawb at ei gilydd, ynddo? Be mae Cilwendeg yn golygu i ti, de? Wel, mae'r Cilwendeg yn special i fi. Rwy'n beth a lot o boes, ti'n bod, mae'n special i lot. Ond i fi, rally cyntaf nes i rioed oedd Cilwendeg 1982. So mae'n 40 years i fi eleni. Wyt ti allan o sadwn, de? Na, oes neb yn rhoi car i fi. O beth sy'n mater efo'r esgot, e? O, na, stage car yw na. O, reit. Ie, na. Ond fel we Olwen yn gweud, ti'n bod, mae'r clwb... Os mae eisiau gwneud rhywbeth, mae boes yn tynnu dy gilydd, ti'n bod? Ond mynd nôl at y PRO, ti'n bod, problem mwyaf yw cael boes mewn mas i PRO. Hwna sy'n... Dych chi'n meddwl, os dyn nhw'n weld ti wrth y drws, rhywun braidd yn henach... Dwi'n dewis fy ngeiriau am wan, de. Ond ti'n bo, os ti'n un o'r clowns ma'n mynd yna, ti'n bo, mae'n edrych fel dim rhywbeth special neu bod ond rhywbeth cogiau ifanc, de. Os o'i ti'n mynd i wneud PR, siŵr mae hwnna'n golygu rhywbeth arall i'r bobl, ynddi? Ori, fel ti'n gweud, ti'n gweld ambell i youngsters yn mynd rownd yn ei PR, maen nhw'n meddwl, bloody boy racers yn rownd to, yna fe. Ond gweld rhywun fel fi mynd rownd, wel, mi'n cael te a cacs a beth ydyn, dwi'n meddwl? Ie, dyna'r problem, fi PR, gorfod y PR, dwi wedi gwneud i meddwl, na bloody problem yn de. O, ie, fi'n gwybod, ond... Be wyt ti'n gwneud nhw'n sadwn, de? Mae helpu boes nawr yn prawn y sadwn, a dwi'n gwneud 2 sector no sadwn. So... Just agor y lle fyny a wneud siŵr bod popeth yn ei le. Ie. Lovely, great. A aros y beth i lle wedyn amser bydd y shit hit the fan ys wrth nhw'n. Ie, tynnu bobl allan o sietin a gatiau. Ie, wel, gewn ni weld. Wel, dwi'n credu, mae'n amser ni rapo lan. Mae'r cloc yn drech arno ni unwaith eto. Na gyd allai wneud, boes, yw dymuno pob lwc i chi. Chi'n heiddi pob clod. Mae'n 60 o weithiau chi wedi redeg y Cilwendeg. Mae hwnna yn rhywbeth eitha special iawn. A pob lwc ar nos Wener yn y fforwm. Ie. Mae tocynnau online ar y Facebook, ar Teifi Valley Motor Club, .co.uk ar Facebook. Mae'r links neu os oes unrhyw rhywun ddim yn siŵr i roi galwad i ni a newn ni sorto fe mas. A mae rhaglenni i gael i brynu ar y we. Os. I archebu o flaen llaw i wneud siŵr bod chi yn cael rhaglen
60 mlynedd. Clwb. A hefyd, beth ni ddim wedi dweud, mae na siawns i gael pyrnu raffl, sef ar enillwyr yn cael reid rownd yr test gyda James Williams yn R5 Hyundai. So mae hwnna yn cael ei rafflo, ac hefyd fi'n credu bod siawns wedi ni pyrnu fe ar aucsiwn ar y noswaith. O, ti'n dda lot o praise, boys. Nawn ni redeg hwnna fyny. Un peth fyswn ni licio gofyn, wan, i Chris fanna, be gyd i gair i spectators sy'n meddwl dod lawr am y noson? Achos dwi'n gwybod bod spectators yn creu havoc yn dyn. Gyd ti gair bech iddyn nhw os dyn nhw'n lawr? Can I speak in English? Yes, of course you can. I'd like to say, well, for spectators that come down, just to stay back, make sure the cars can run off, don't block the roads, and basically go to spectator points. There will be spectator information available for them. Yeah, we've got it all in the booklet we're selling on the night, in the forum. So yeah, it's all ideal. It's all there. Mae hwnna'n bwysig, that's very important. Mae hwnna'n bwysig i bobl sy'n dod lawr bod nhw yn bihafio, achos y dyfodol y gamp y sport yn dydwyl nhw yn ydy. Na fe, dwi'n meddwl, mae rhaid ni fynd. I ni mynd i fod yn y Cilwendeg. Mae rhaglen arbennig mynd i fod yr S4C yn edrych ar y Cilwendeg. Fydd hwnna pethefnos ar ôl ni. Mae Rally Sbaen yn digwydd weekend ma fyd. Cadwch llygad ar gyd o'r canlyniadau, a fydd Elfyn yn siarad ni'n os yfori hefyd. So fydd hwnna i gyd ar ein cyfryngau cymdeithasol ni, a'r Cilwendeg wrth gwrs. Reit, diolch i chi gyd am ddod, a fi'n credu mae eisiau ni roi clap i Howard ar diwedd y noswaith, achos mae wedi bod yn briliant. Clap mwyau i Matt Hughes. Diolch yn gallu clapio, neu ni?